Chetong-et aphi jongsi ne nangphan nangpon thekthe, nepei nepo kroikre, nehem aso kroikre pulote nanglitum pilo kamatha dampo. Neli kamatha damji lake kachobai la arloso aphan kachongthui pusi neli pudamji. Arloso na pinso nu kachongthui pusi neli pudamji. Athe nanglitum mathatha. Chetong-et, chingki-et, kachingki pusitame aningkan dopik ajak dingpiklo. La-an aphi pen jongsi ne nangphan nangpon thekthe dei, nehem aso kroikre pu nanglitum ta kopilo kamathapo. Lapuson angdeng tame matha nangkokpo, madu atum pusitame. Lasi hala Longki Timung kaningje alam ke neli ke kachobai pusi pudamji. Alangli inut so-arlo aphan kachinek kahorlo, lapen ke alangli aso-arlo aphan kapaborbat pusi neli pudamji. Nang ta inut Karbi amonit, bang akhei nangliphan nanghok dam monit, nangli Karbi bo. Thangbak bo asonte Karbi han dode, Karbi han dode pusi hangdunji bo. Sitame nang ke Karbi lo bo. Karbi vek amonit le nangli inut Karbipi aphan nang lapuson kacheplang. Nangli mathatha. Ining kachehang, ining kachingsam along ke ehem keduk ave, ehem keplang ave. Nangli jongsi ahokpet nangli ning kedok, nang jongsi ahokpet nangli ning kachingsam pulote, nangli hem asor alam nangli arju masi arjuje. Non ahut komatlo? Apei apo atum kiripi arloso kevan, apei apo aning kedok apinso kedo, nangli thek amlong ma? Ridam-et along athai ave. Ante athai ave si nangli sitame thek amlong bomlo, neli sitame thek amlong bomlo, rat atum pulo theklong bomlo. Non avi vek vek vok ason dopik, non malo. Lasi nangli lapuson alam ningje ke lake nangli akaprek arloso kachingki dokok ajoine, nangli ning kaheno, nangli ning keho ajoine si lapuson keklem damlo. Nangli jinso tekang ke ma? Asarbura puno amek ave alangli. Kachiru aphoto theklok anta neli ke thek amlongle pinlang. Sitame aphoto theklok anta ining runhup, e-ok klemhur, emekhri jangdun prup ansi do. Athe itum Karbi ok isivet apot. Nangli ke Karbi ok avi si kalidet apotlo. Chi-i angthin apotlo nangli ke. Karbi monit angthin pulote nangli lapuson klem haihik ke. Are ningkan ko-an ode 2019 pen kachingki punon 2026 ano nangli chihisap tha nangli methang. Ko-an aningkan ne ajak ke de. Hala kachingki icheng hore nangli pei nangli po mate nangli hem asor aphan chomatha damde. Kroikre pu chomatha damde ma nangli? Non abang paborbat-et aphi jongsi nangli ne hem asor kroikre pulote lake madu atum sitame lason keklem vekpo. Ante katherak alam dokok. Sopinso atum ason kali, so-arlo atum ke. Katherak thekpik nanglitum ason kali. Nangli sopinso, nangli Longki Timung ason kali. Neli anuttin han pom de Longki Timung ansi neli puda. Nangli therak re ma lapuson alam ningje? Non labangso pirthe ave-et aphi nesi kechokchelo pu kachipu ke ale masi avelo. Ale masi ave non lapuson nangli kaningje pon ke. Neli kipu damji ke. Athe nangli inut a-osopi mate inut monit ok kecho abanglo pusi nangliphan neli nangpudamji. Arloso arje keme kelang un-elo nangli. An arje keme, an abolon keme kelang anta tur-et pi osopi. La-an arje keme aphan nangli kapahai nodunji kam ave. Arloso arje keme, okorjang arje keme kelang un-e, nangli ning keho, nangli ning kaheno ajoine lapuson angdeng pini kevang na. Nangli matha damtha. Jinso tekang ke alangli asarpi pule kedo kali, asarbura inutvet anta amek ave thula. Jinso se nangli. La-an ta klem hai ma? Lapuson ta nangli klem hai ma? Neli labangso videos neli nu kaprek nangkipudam kali de. Longki Timung aphansi neli pudam. Neli chini arleng hai aphan. Sitame non malar ma ka-viral vale ketheklong ateng pulote ining jangje meme. Ining kang meme. Nangli la-an nangli hem keplang pulote nangli keduk arloso aphan chingkiji kam ave. Aro de, ining kachehang, ining kachedok along ke keduk keplang vangsi vangve. Ining kachingsam along ke dhorom vangve, lapen ke nang halason ne lapuson pu vangve. Ining kachedok, ining kachingsam along ke. Ining kachedok, ining kachingsam kan prekpik. Nangli ahokpet nangli ning kedok pulote nangli hem asor jima nangliphan nangkhamkhi pusi nangli kroi masi kroikre. Neli ningje dak labangso videos lo. Nangli inut nangli ning kaheno pusi neli pudamji. Ako, ahem asor jongsi lapuson kakhamkhidun pulote ahem asor aphanta neli pudamji. Nanglitum ta lapuson keklem nangli. Neli pudamji abangke. Nanglitum punoi osomar atum ning kachingsam, ning kachehang angbong ke nanglitum chejokdun nangne. Non langdam tha, jinso se ma. Nanglitum jinso se ta haipo, hala Longki Timung abang ajinso se si lapuson akam keklemlo ke. Ha? Therak amek do ma ave. Lang prongji akam masi avelo neli pudamji pu abangke. Kelangji akam masi avelo. Lapuson amonit aphan ke. kachi-i amonit aphan ke mo mo ta lapusonsi klembompo. Lalo lasi ning duk meme, jinso meme, lapuson keduk ahemtun ke madu achechini, keduk der atum ke ya ta klem thekthe, ya ta vi thekthe. Lasi chijinso meme labangso video along neli sitame ning dukpiklo, ning oipiklo. Longki Timung pu aphan neli ning jangjepik, alangliphan pinrem neli langseletpik ano labangso video along pen sitame neli pudamlo.